अन्तर्राष्ट्रिय अदालत आईसीजेमा जलवायु परिवर्तनका कारण नेपाललाई परेको असर पाउनुपर्ने क्षतिपूर्तिबारे नेपालले कुरा उठाएको छ। परराष्ट्र मन्त्री डाक्टर आज राणा देउवाले नेपालले पहिलो पटक जलवायु परिवर्तनको वर्तमान अवस्था र यसका कारण नेपालमा परेको असरका बारेमा आफ्नो अवस्था दर्शाउँदै जलवायु न्यायको माग गर्नुभएको हो। विश्वका धनी तथा विकसित मुलुकहरूले कार्बन उत्सर्जन गर्दा नेपाल जस्ता मुलुकलाई परेको असरका साथै यसका कारण नेपालले पाउनुपर्ने क्षतिपूर्तिका विषयमा केन्द्रित रहेर उहाँले नेपालको धारणा राख्नु भएको हो। As the 19th preambular paragraph of the UNCCC clearly states, developing countries with fragile mountainous ecosystems are particularly vulnerable to the adverse effects of climate change. Nepal's vulnerability is further worsened due to the elevation-dependent warming in higher altitudes. This has made the warming in Nepal's mountains even more than the global average. प्रतिनिधि मण्डलमा रहेका कानुन न्याय तथा संसदीय मामिला मन्त्रालयका सचिव उदयराज सापकोटा र परराष्ट्र मन्त्रालयका उपसचिव शुभाङ्ग पराजुलीले पनि सो सुनवाईका क्रममा जलवायु परिवर्तनका क्षेत्रमा नेपालको अवस्था र व्यवस्थाको जानकारी गराउँदै नेपालले जलवायु न्याय प्राप्त गर्न पाउनुपर्ने तर्कहरू प्रस्तुत गर्नुभएको थियो। Once the breach of obligation is determined, customary international law suggests the remedies, which include cessation of the wrongful act and full reparation. Any state responsible for a breach of an international legal obligation is under an obligation to cease such conduct. Further, reparation may take any of the three forms, namely restitution, compensation, and satisfaction. In this context, my focus here is on the issue of compensation. As this court has expressed in the pulp mills case, the principle of prevention as a customary rule has its origin in the due diligence that is required of a state in its territory. As the court has noted, in the said case, such due diligence must be conducted by a state using all means at its disposal. During the current proceedings, we have heard some states questioning whether this obligation is pertinent to climate change or not. Nepal views that this obligation of due diligence applies equally in the context of climate change as well. संयुक्त राष्ट्र संघीय महासभाको आदेश अनुसार सो अदालतले अहिले विश्वका 100 भन्दा बढी देशसँग जलवायु न्यायका लागि सुनवाई गरी सुझावहरू लिइरहेको छ। सोही बमोजिम नेपालले पनि जलवायु न्याय माग्दै आफ्नो दाबी पेश गरेको हो।